أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه وذريته وآل بيته أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف يكتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم من المسلمين والمسلمات. Yang sama-sama kita hormati, kita muliakan para habaib, para syarifah, para zuriyah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan yang kita hormati, kita muliakan para guru agama, tokoh agama, tokoh masyarakat, para jamaah, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, dan kepada anak-anak kita yang saleh salihah rahimakumullah. Mari kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengucap alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala kembali mengumpulkan kita dalam satu majelis yang mulia ini. Alhamdulillah kita masih diberi kesempatan hidup, diberikan kesehatan, dibukakan hati oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bisa berhadir, berkumpul, bermajelis semacam ini. Mudah-mudahan perkumpulan kita semacam ini mendapat ridho dari Allah Subhanahu wa taala dan menyenangkan, menggembirakan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan salam kita sampaikan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta keluarga, sahabat dan pengikut beliau hingga yaumil qiyamah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Menyambung pelajaran kitab kita, yaitu pelajaran masalah ilmu fikih. Pada minggu semalam kita membicarakan masalah tentang mengqashar atau menjamak sembahyang. Kemudian sambungannya yaitu sembahyang berjamaah. Berjamaah pada sembahyang fardu, yaitu sembahyang zuhur, asar, maghrib, isya dan subuh, selain dari sholat Jumat, menurut qaul yang ashah, menurut pendapat yang paling sahih, terutama kepada Imam Nawawi, hukumnya sembahyang berjamaah itu yang 5 waktu selain Jumat itu hukumnya fardu kifayah bagi laki-laki.
sekurang-kurang berjamaah 2 orang, imam dan makmum, artinya 1 imam 1 makmum. Nah itu sudah dinamakan ngarannya sembahyang berjamaah. Di rumah misalkan nang laki jadi imam, nang bini makmum, itu berjamaah juga ngarannya. Atau nang jadi imamnya anaknya nang lalakian, makmumnya mamanya, berjamaah juga ngarannya. Nah selebih daripada itu bagus, lebih pada nang berdua tadi. Nah jadi pendapat Imam Nawawi, sembahyang berjamaah nang 5 waktu, nang zuhur, maghrib, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, itu jadi Imam Nawawi hukumnya fardu kifayah. Kalau makmum sendirian, makmumnya serongan, hendaklah berdiri dekat imam, sebelah kanan berdiri, mundur sedikit ke belakang. Artinya berdiri di parak imam itu bukan sejajar. Nah, sejajar kada sejajar tumit. Nah, kada. Jadi berdirinya itu kalaunya makmumnya serongan, ya kan? Makmum itu berdiri dekat imam sebelah kanan, mundur sedikit ke belakang. Nah, pas ujung jari kita itu ya kah tumit imam. Nah, situ kita berdiri. Kalau kita berduaan, nah imam kita itu kita berdiri minimal sekaki. Nah, ditumit imam kita. Nah, sebelah kanan kita berdiri. Apabila 2 orang, nah jadi jemaahnya berdua misal makmumnya atau lebih, hendaklah bersaf di belakang imam. Sembahyang berjamaah lebih tinggi nilainya, ini fadilah lah, fadilahnya, fadilah keutamaan sembahyang berjamaah. Nah sembahyang berjamaah lebih tinggi nilainya daripada sembahyang sendirian. Nah di dalam hadis Nabi diriwayatkan adalah bahwa yang pertama nilainya, ada satu hadis menyebutkan bahwa bila berjamaah itu nilainya adalah 25 derajat daripada sembahyang sendirian. Artinya orang nang sembahyang sarongan itu 25 kali hanya sama lawan orang nang berjamaah. Nah itu satu hadis yang pertama. Nang kedua, ada hadis nang meriwayatakan Rasulullah bahwa sembahyang berjamaah itu nilainya
yaitu 27 kali derajat daripada sembahyang sendirian. Artinya 27 kali. Nah, ya sama. Nah, itu fadilah dan keutamaan sembahyang berjamaah. Nah, masalah fadilah keutamaan ini sekadar kita ketahui. Artinya, artis sekadar kita ketahui cukup kita tahu. Nah, jangan dihayal-hayal. Nang nilai nang 25 27 tadi itu nah. Cukup sekadar diketahui aja. Jangan waktu kita berjamaah jangan lagi terbayang pahala nang 27 derajat atau 25 tadi. Itu fadilah sekadar kita ketahui aja. Jangan dibayang-bayangkan, dihayal-hayal. Apalagi waktu sembahyang. Nah, itu jangan. Cukup diketahui aja. Nah, kemudian jikalau seandainya orang sembahyang berjamaah di masjid atau di langgar, lalu qasdnya, niatnya, tujuannya karena tergiur, nah itu bahasa kitanya kan fadilahnya hendak mendapatkan pahala 25 atau 27 tadi. Nah, pertanyaannya, ibadah sembahyang berjamaahnya itu ikhlas kah kandakah? Nah, itu. Nah, di dalam kitab Tuhfatur Raghibin ada dibahas tentang masalah ikhlas. Ikhlas itu ada 3 bahagian. Pertama, ada ngarannya ikhlasul abidin. Yang pertama ngarannya ikhlas abidin. Ikhlas abidin ini orang nang beramal inya beramal itu ada nang dikejarnya, yaitu mengejar fadilah dan keutamaan. Nah, itu. Nah, kemudian ikhlasul abidin ini orang yang beramal karena menghendaki pahala. Nah, itu. Ikhlas juga ngarannya. Nah, ikhlas. Cuman yang pertama ini orang yang beramal, contoh misalnya sembahyang berjamaah kan, cuman yang diuntingnya adalah pahala 27 atau 25 derajat tadi. Nah, itu orang tuh ikhlas beramalnya, sembahyang berjamaahnya ikhlas, cuma ikhlasnya paling rendah. Nah, itu artinya inya beribadat itu hatinya itu di sisi ulama tasawuf
itu masih tercela karena mengharapkan imbalan dalamnya beribadah. Nah, kalau istilah almarhum Abah Guru Bakri, orang yang semacam ini seperti orang bagawi maunting upah. Nah, bahasanya lagi paambil upahan, ujar sidin. Bilenya bagawi atau mambil upah kan ada nang apa ngarannya upahnya. Itu ikhlas juga ngarannya, cuma ikhlasnya ikhlas abidin. Nah, di sisi ulama tasawuf ini masih tercela hatinya. Nah, jadi bilanya kita nih beribadah apa aja, beramal ibadah apa aja, bilanya untingannya pahala, itu ikhlasnya abidin ngadatnya. Ini ikhlas nang kelas nang paling rendah. Ya mun kelas tuh ngadatnya kelas 1 lah. Jaka ibadat sekolah itu ya anggap TK lah. Nggak minta upahan. Nah, yang kedua, ada juga orang beramal beribadat ini hendak masuk surga dan takutan masuk neraka. Nah, itu ikhlasnya apa ngarannya nih? Ikhlas muhibbin, orang yang cinta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa jadi sembahyang? Nyaman masuk surga. Kenapa jadi bakurban? Nyaman kena betunggangan. Kenapa jadi bakurban? Nyaman dosa diampuni. Nah, itu kan ngarannya ada qasad, ada niat. Nah, tujuan bakurban supaya kena di akhirat ada tunggangan. Misal, kenapa jadi bakurban? Supaya dosaku diampuni oleh Allah. Nah, ikhlas nang pertama dan nang kedua ini, nang pertama hendak pahala, kelebihan, keutamaan, fadilah. Nang kedua hendak masuk surga. Ikhlas nang kedua ini naik setingkat. Jaka ibarat sekolah itu dari TK, SD, nenek. Tak tinggi sedikit pada nang pertama. Kayak itu. Nah, kemudian kedua macam ikhlas abidin dan muhibbin ini kedua-duanya itu masih tercela di sisi ulama tasawuf. Masih tercela lagi. Kenapa? Masih ada untingan beramal beribadah lawan Tuhan. Nah, itu.
hendak masuk surga. Nah, lalu kenapa jadi dua nang ikhlas ini masih tercela di sisi ulama tasawuf? Karena orang nang dua macam ini baamal inya kada batauhid. Karena inya kada batauhid, lalu kada beadab di dalam hati lawan Tuhan. Nah, kita beramal beribadat ini adabnya di dalam hati kita, tauhidnya apa? Kita ini kada kuasa dan kada berkehendak. Jadi kawannya kita beribadat itu dikuasakan Tuhan. Nah, dibantu oleh Allah, ditolong oleh Allah, dikehendaki oleh Allah. Dan yang sebenar-benarnya kita ini kada kuasa dan kada berkehendak. Jadi nang nampak di diri kita waktu kita beribadah itu, nang nampak nang kuasa tu Allah, nang berkehendak tu Allah. Nang ngaran Allah nang kuasa, Allah nang berkehendak, lalu kesimpulannya apa? Nang memperbuat itu sebenarnya Allah. Nah, kalau di dalam hati kita memadahkan ini lain perbuatan kita, tapi ini adalah fi'lullah, perbuatan Allah, timbul di dalam hati apa? Kadada pengakuan. Bila sudah kadada pengakuan, lalu kadada hendak minta apa-apa. Kada minta apa-apa. Minta pahala kada, minta surga kada. Mbah Bang, nah makom kedudukannya tasarah Allah. Nah itu cuma digawi. Nah digawi, sembahyangnya digawi, jangan kada digawi, tasarah Tuhan aja jan. Nah itu lain. Nah timbul adab di situ tadi. Lalu kita ini kadada merasa menggawi, lalu adab nang akhlak nang timbul apa? Kadada hendak minta balasan, kadada hendak minta upah. Nah, hukum secara zahir dulu bilanya nang menggawi nih lain kita. Mungkin baguslah kira-kira kita mencari upah. Nah, ayo. Ya apa, Bu? Nang bagawi itu orang, nang menggawi orang, pian mengambil upahnya, sariki orang. Orang nang begawi lah nikam, kenapa jadi ikam ambil upah? Nah itu tamsil, perumpamaan supaya timbul adab di dalam hati kita lawan Tuhan. Kalau kita ini merasa kada menggawi, ampih kita yang walaupun awal-awalnya kita hendak pahala nang dikejar, hendak masuk surga, takutan neraka. Nah itu sudah kelas nang bahari itu. Jaka ibarat sekolah itu jangan hendak di TK aja.
Jadi murid kesayangan. Dan jangan di kelas 1 SD aja hendak. Nah, benai kita beradab, berakhlak lawan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu aja perumpamaannya tadi. Bilenya ada di hati kita ini kadang merasa menggawi, nah jangan bercari upahan. Kalau sariki urang, imbah bang nang kaya apa? Nah, nang ketiga, orang beramal beribadat itu ada nang ngaranna ikhlasul arifin, yaitu ikhlasnya orang-orang nang tujuan hatinya beribadat tadi adalah taqarrub ilallah, hendak baparak lawan Tuhan. Semakin inya beribadat, semakin dekat dengan Allah, semakin pinandunya lawan Allah, semakin kenalnya lawan Allah, semakin melihat inya lawan perbuatan Allah. Nah, ikhlas nang ketiga ini adalah ikhlas nang dimaksud, nang dituju sebenarnya oleh semua orang. Seberataan kita lalakian bebinian, ikhlasul arifin. Nah, ketika inya beribadah, inya kada memandang lagi usaha dan ikhtiarnya. Artinya kada merasa kawa, kada merasa bakahandak. Nah, benang dipandangnya apa? Jungkang ruwat dalam sembahyang, ya kah? Mulai berdiri, takbiratul ihram, ruku, i'tidal, sujud sampai salam. Nah, pandang dipandangnya fi'lullah, itu semata-mata adalah perbuatan Allah semata. Nah, jadi bujur ngarannya asyhadu alla ilaha illallah. Aku bersaksi bahwa tidak ada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya terkecuali Allah. Itu bujur berarti. Nah, jadi kita beribadat, amal ibadah napa aja nang digawi, kita hendak melihat gawian Tuhan, perbuatan Allah. Nah, itu aja. Atau taqarrub ilallah. Nah, jadi orang bakurban itu apa namanya? Bakurban sapi, bakurban apa? Kerbau, bakurban kambing. Nah, bakurban apa lagi? Bakurban perasaan. Nah. Mana haratnya nang tiga nih? Bakurban sapi, bakurban kambing, bakurban perasaan. Nah, mana nang harat? Nang harat tuh kurban perasaan. Perasaan apa? Nah, bagi orang-orang nang mereka nang bakurban atau bakurban sapi kah, kambing kah, niatnya apa? Taqarrub ilallah. Tujuannya apa? Kurban, yaitu menyembelih binatang ternak, baik itu unta atau sapi atau kerbau atau kambing. Nang disembelih itu apa garang sebenarnya hakikatnya? Jika seandainya Nabi Ibrahim itu kada diganti Tuhan, ya kah? Wa fadainahu bidzibhin azim. Kami ganti sembelihan, yaitu Ismail itu dengan domba gibas nang besar. Kenapa jadi diganti binatang kambing? Karena itu binatang
Apa hikmahnya? Setiap orang nang bakurban, kambing kah, onta kah, sapi kah, nang hakikat menyembelih itu apa? Menyembelih sifat kebinatangan di dalam hati. Itu sebenarnya. Karena di diri kita ini ada ngarannya bahimiyah, ada sifat kebinatangan, ada syaitaniyah, ada sifat syaitaniyah. Nah, Imam Ghazali menyebutkan bahimiyah ini ada dua, ada binatang nang kada buas, ada nang buas. Nah itu. Jadi itu nang disembelih aja Pak Ibu. Makanya bagus benar kalau orang bakurban, nang bakurban itu nang menyembelihnya itu bagus benar sebenarnya. Kadu sebewakil sebenarnya. Kenapa? Nah, karena waktu menyembelih itu ada hakikatnya. Ulun ya Allah bukan menyembelih gulu sapi ini, hakikatnya itu syariatnya kan. Hakikatnya nang ulun sembelih napa? Sifat kebinatangan di dalam hati ulun. Katuju jalim lawan orang, sombong. Nah, itu nang disembelih. Nah, ini besembelih 10 tapi merasainya. Jangan ada seorang dia berkorban kada ada makan daging buahnya nih. Nah, itu berarti kada tersembelih lagi ngarannya. Sifat kebinatangannya di dalam hatinya. Nah, mudah-mudahan kurban-kurban kita berataan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu niatnya tadi, Bu. Itu hikmah tadi. Kenapa jadi Nabi Ismail itu diganti dengan kambing gibas tadi? Nah, jadi mudah-mudahan kita ya kah beramal beribadat nang kita gawe ya kah. Nah, tujuannya apa? Tujuannya hendak takarrub kepada Allah. Nah, itu aja. Makanya di dalam manaqib Syekh Saman apa ya? Di dalam manaqib Syekh Saman itu yang paling disukai oleh Sidin, nang paling digemari oleh Sidin, nang paling dikatujui oleh Sidin, dan nang paling sering dikerjakan Sidin, apa? Yaitu musyahadah. Musyahadah itu apa? Musyahadah itu pandangan hati, pandangan mata hati batin kepada sesuatu. Nah, cuman ketika inya memandang sesuatu itu, inya kadang melupakan lawan Tuhan. Itu musyahadah. Seumpama kopi, ini banyak kopi. Nah, orang-orang musyahadah itu seperti Syekh Saman. Ini yang paling dikatujui Sidin, supaya pandangan kita ini kada terdinding lawan Tuhan. Nah, itu. Karena mata tuh dua. Nah, ada basar, ada basirah. Kalau nya basar itu pandangan mata. Ini nang dua ini nah. Ini basar ngaranna. Mata kawa melihat, ini mata diadakan Tuhan. Ini basar ngaranna.
Nang kedua ada ngarannya basirah. Nah, basirah itu adalah pandangan mata batin, mata hati. Nah, pandangan orang-orang musyahadah itu berbeda pandangannya lawan orang-orang nang awam. Pandangan orang-orang awam maksudnya adalah pandangan hanya sekadar pandangan mata. Hatinya kada empat. Hatinya ini kada memikirkan. Nah, ini kebanyakan manusia. Kebanyakan manusia. Nang disebut dengan pandangan orang-orang nang awam. Nah, contoh pandangan orang-orang nang kebanyakan manusia, orang awam kita nih. Bilanya melihat ini ngarannya adalah banyu kopi. Melihat banyu kopi ini, orang-orang nang awam, orang nang biasa ini kan ada pikiran. Siapa nang maulah kopi, nama adakan kopi ini siapa? Itu kan ada terpikirnya. Nah, artinya pandangannya itu cuma pandangan dunia, alam, kaun ngarannya. Pokoknya melihat kopi, minum sudah selesai. Nah, kadang dia terpikir nang maulah nih siapa kopi nih, atau kopinya datang di mana kopi nih. Nah, itu pandangan orang-orang manusia kebanyakan. Nah, kemudian adapun pandangan orang-orang nang musyahadah, nang pandangan matanya itu langsung tembus ke hati pandangannya. Seperti siapa? Seperti Syekh Salman Al-Madani radhiyallahu anhu. Nah, apa pandangannya? Nah, ketika melihat kopi, hati ini bepandir nang maulah kopi ini Allah. Nah, itu pandangannya. Itu pandangan orang-orang nang musyahadah aratnya. Nah, contoh lagi nang nyaman ketika kita melihat pandangan orang-orang nang kebanyakan bahwa ketika melihat kertas ini bergerak kalau kertas ini. Nah, lalu dalam pandangan kita, pemikiran kita memadahkan kertas ini bergerak, ujar kita karena ditiup angin jadi bergerak. Nah, ini adalah pandangan orang-orang nang awam, kebanyakan manusia. Nah, tapi pandangan orang-orang nang musyahadah, pandangan orang-orang nang arif billah, nang ma'rifat, ketika melihat inya kertas ni bergerak, ujar inya nang menggerakkan tu Allah, lain angin. Nah, itu. Jadi bedanya situ aja bedanya. Nah, mudah-mudahan aja kita penjanak kita, penglihat kita ini ditingkatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kayak itu. Contoh lagi nang nyaman, pian buai dibari laki duit berapa hendak? Dibari laki misalnya 50.000. Nah, 50.000. Secara pandangan kasat mata pian nang jahir, nang memberi pian duit tuh laki pian 50.000. Nah, itu.
Pokoknya laki pian tuh bang, dalasan ke apa aja, pokoknya abahnya nama memberi 50.000 nih. Nah itu ser bujur, pandangan zahir mata bujur. Nah cuma itu pandangan nang zahir aja dunia. Nah batinnya bang, hatinya bang. Nah hatinya ini ampih memadahkan laki nang memberi. Ini hati lah. Kalau montong tetap aja mal dia terima kasih banyak pian memberi ulun duit. Nah batin hati kita ini ketika diberi duit, hati kita ini bapandir nang memberi aku duit nih Allah. Nah gitu. Mudahan kita diberi ini. Nah itu. Mudahan kita diberi. Nah hati kita nih nang kayak orang-orang soleh, kadang melupakan lawan Allah. Maka bilanya sudah nang kayak itu pandangannya tuh boy, pian diberi berapa aja pian himong terus tuh. Diberi 5 juta himong, diberi 50.000 himong, diberi 1.000 himong, diberi 10.000 himong, diberi 5.000 himong. Nah, ayo. Bilanya nang kaitu apa bini-bini kita nih jamin pian bini pian tuh wali Allah Taala. Nah, ada masalah gitu. Kayak apa belde? Itu ya kala. Ayo wali udah kada wali. Itu wali Allah Taala. 5.000 diterimanya aja, nggih terima kasih banyaknya. Karena nang bini ini kada memandang laki lagi sebenarnya, kada memandang johir lagi, memandang di dalam hatinya nang memberi ini lain laki, nang memberi duit rezeki ini Allah. Nah, ini nang penting kita nih. Mudah-mudahan kita diberi oleh Allah Subhanahu Wa Taala hati kita nih. Maka bilanya hati kita sudah nang kayak ini, bah itu ada kok lagi sudah tuh. Nah kiasakan naik lain lagi, berdagang, berjualan, saapakah kulihan, pandangan hatinya tetap kada maitihi manusia, kada maitihi orang nang datang. Tatap pandangan hatinya, saapa aku kulihan berdagang berjualan nang memberi ini Allah. Nah, pilihnya sudah nak itu tuh nang berjualan tuh wali tuh. Ada betah lagi. Ya kalau biblah. Nah, iya bib. Tapi bilanya diberi sedikit menggerunom, apalagi marang-orangut. Nah, itu wali sesat ngaranna. Wali sesat kada mengerti lawan Tuhan, kada mengerti lah. Contoh nang nyaman lagi kita malam ini nah, kopi aja kada barote, nah kada apa ada apa nya orang-orang orang-orang makrifat lawan Tuhan itu nya kada manua kan, ada roti kan, ada banyu kan, ada bedanya. Jadi orang-orang wali itu ada lawan kadada itu sama. Jadi pilihnya kita ini masih membeda-bedakan, ada lawan kadada itu nah, ada nyaman kadada kada nyaman, itu ngalih sedikit jadi wali. Ngalih sedikit. Ngalih sedikit. Mudahan hati kita nih diberi gitu ya Allah lah. Nyaman banyak kayak itu pian. Hendaklah mau jadi wali. Amal kan gitu. Kita lelakian nih pintu juga. Apa karena dimasaki bini hantop. Nah. Hari ini abahnya kada bagangan. Kada apa-apa. Hari ini kita iwak ini abahnya kada apa-apa.
Bah, amun naka itu, bah nyaman banget. Mun naka itu boy laki boy yakin lon wali laki itu. Saya bertahan lagi. Jadi kesimpulannya apa yuk? Nah mudah-mudahan kita hidup ini ya kah bisa kau mengerti lawan Tuhan. Nah itu aja. Kita hidup tuh kan itu. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ay liya'rifun. Ujar Allah apa? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak kuciptakan jin dan manusia itu terkecuali tujuannya apa? Illa liya'budun. Makna tafsir nang jahir apa? Illa liya'budun, terkecuali menyembah kepadaku ya Tuhan. Artinya apa? Ai liya'rifun, agar jin dan manusia itu bukan hanya beribadah tapi liya'rifun, supaya mereka itu ya Tuhan ma'rifat pinandu lawan aku ya Tuhan. Nah, jadi makna secara logot kita itu disuruh menyembah lawan Allah Ta'ala aja. Nah tafsirnya apa? Liya'budun ay liya'rifun, supaya jin dan manusia itu jar Tuhan supaya pinandu lawan aku jar Tuhan. Supaya pinandu. Nah jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah jadi sembahyang berjamaah tadilah makmum mendapat fadilah berjamaah selain dari sembahyang Jumat selama imam belum salam yang pertama. Nah kalau sembahyang Jumat kita misalnya datang tadudi lakian nih main Jumat, ternyata imam itu sudah salam yang pertama, berarti itu otomatis sudah kita itu kada termasuk sembahyang ada termasuk sembahyang Jumat. Nah sudah salam pertama kan, berarti habis sudah. Nah kemudian kalau seandainya kita sampat Allahu Akbar, sampat duduk tahiyat belum salam, sampat tahiyat kita tahiyat akhir 4, belum salam, itu dapatlah sarakaat, kada dapat sarakaat. Karena batas sembahyang Jumat itu adalah dapat sarakaat itu ketika imam itu ruku kita sempat. Nah, ruku terakhir misalnya kan, imam di ruku rakaat kedua, lalu kita datang tadudi sawat kita kan, Allahu Akbar, ruku kita sawat tumakninah rukunya. Nah itu sarakaat. Bilanya kita sampat rakaat yang kedua itu ruku bersama imam, itu sarakaat kita kulihan. Nah kena imam salam kita menambah sarakaat aja, nambah berdiri kita Allahu Akbar. Kalau rukunya kada sempat atau tadi kelewatan sudah salam, nang kayak apa gawinya, usalinya tetap Jumat tadi ya kah, niatnya Jumat, gawinya Zuhur, nang tadi nang apa sebelum imam salam nang pertama, berarti kan kada sawat kita. Kalaunya sudah salam, berarti kita bapak bejohor. Nah gawi 4 rakaat kita. Atau kita tadi kada sampat apa? Kada sampat ruku, otomatis kita kada dapat sarakaat. Kalau nya sampat ruku berarti sarakaat, nambah sarakaat aja.
Nah, kalau nya kada sampat ruko tadi, berarti kita sembahyang zuhur 4 rakaat kita menggawe. Nah, berjamaah sembahyang Jumat ya kan hukumnya fardu ain bagi laki-laki. Tidak hasil Jumat apabila kurang dari 1 rakaat berjamaah. Nah, itu. Jadi kada hasilnya Jumat itu ya kan amunnya kurang pada 1 rakaat. Jadi harus dapat 1 rakaat. Nah, itu. Nah, jadi bagi laki-laki ya kah itu hukumnya apa? Fardu ain. Nah, jadi wajibnya perorangan nih balik berakal ya kah? Nah, artinya apa? Nah, hukum fardu ain ini kada boleh kita lalakian kada sembahyang Jumat terkecuali ujur. Nah, ujur Jumat misalnya. Nah, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kemudian syarat-syarat berjamaah. Nah, wallahu a'lam bishawab. Minta halal, minta ridha dunia akhirat lulun pian barataan. Ini yang bisa kita baca, mudah-mudahan ada manfaat, ada barokahnya. Mudahan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Dosa mama abah kita, guru-guru kita, mudahan kita barataan selamat dunia akhirat. Selamat zahir, selamat batin kita. Mudah-mudahan kita hidup beriman, bertakwa kepada Allah, mati dalam iman, husnul khatimah, masuk surga bigiri hisab, dapat syafaat Nabi, dapat syafaat para wali. Amin ya rabbal alamin. Wa ila hadratin Nabi wa alin Nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Amin amin bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma shalli ala sayidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa miqdarihil azim. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa 'afatan fil jasad wa ziyadatan fi 'ilmi wa barakatan fi rizqi wa tawbatan qabla al-maut wa rahmatan 'inda al-maut wa maghfiratan ba'da al-maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wa rafu 'inal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma khtim lana bi khatimis sa'adah waj'alna minal ladzina husnu wa ziyadah bi jahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam dzis syafa'ah wa ala ali dzawi siyadah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyin ummin wa ala alihi wa sahbihi wasallam bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum